Hello boys and girls, it's me, Miss Débora. El día de hoy vengo con una nueva cápsula educativa y esta cápsula es sobre una nueva unit, una nueva unidad, ¿ya? Esta unidad se llama Healthy Snacks. Healthy es saludable y snacks son pequeñas comidas, ¿ya? O pequeñas meriendas. Entonces, los healthy snacks son meriendas saludables o colaciones saludables, ¿ya? Bueno, el día de hoy vamos a aprender sobre estos snacks, pero los vamos a aprender con una canción, ¿ya? O en realidad con dos canciones. Y ambas canciones tienen el mismo ritmo, ¿ya? Les voy a cantar ambas canciones ahora y después la idea es que ustedes las vayan repitiendo, ¿ya? Entonces, la primera canción dice: Banana yellow, orange orange, pear green, and apple red. ¿Ya? Si se dan cuenta, aquí banana yellow es porque la banana es amarilla. Después orange orange porque las orange, que son las naranjas, son de color orange, naranjo. Luego pear green porque pear es pera y las peras pueden ser green, ¿ya? Y apple red porque las apples las vamos a ver como si fueran solamente las manzanas rojas. Sabemos que hay apples que son red y apples que son green, ¿cierto? Pero en la canción vamos a decir apples red, ¿ya? Entonces, voy a cantarla de nuevo para que la puedan ir siguiendo. Ya dice: Banana yellow, orange orange, pear green, and apple red. ¿Ya? Y ahora vamos a ir con la segunda canción. Y la segunda canción dice: cereal, cereal, yogurt, yogurt, agua, water, and leche, milk. ¿Ya? Esta vez no lo estamos viendo con los colores, sino que con las palabras que tenemos en español. Por ejemplo, dice cereal, cereal, ¿ya? Yogurt, yogurt, agua, water, and leche, milk, ¿ya? Son primero en español y luego en inglés. Así que la voy a cantar nuevamente. Ya dice: cereal, cereal, yogurt, yogurt, agua, water, and leche, milk. ¿Ya? Tenemos esos 8 alimentos, ¿ya? Esos 8 healthy snacks. ¿Y qué vamos a hacer ahora? Vamos a ir a resolver 3 activities, ¿ya? En 3 páginas diferentes. La primera página que vamos a desarrollar es la página 46 y en esa página ustedes tienen una lunchbox. ¿Qué será una lunchbox? Una lunchbox es una lonchera, ¿ya? Una cajita donde ustedes pueden ir guardando sus alimentos. Y en esta lunchbox ustedes van a incluir los recortes de la página 123, aquí, los que tienen que ver con healthy snacks, ¿ya? Les voy a dejar la fotito de los recortes por aquí para que se puedan guiar. Bueno, entonces ahí ustedes primero van a trazar la lunchbox, van a dibujar el contorno, la pueden pintar y luego sobre eso van a poner los recortes o los stickers de los healthy snacks. En la página 49 lo que tienen que hacer es lo siguiente. Yo les voy a contar una story, ¿ya? Y esa story tiene que ver con Bloomy, nuestro personaje de color azul, blue, recuerden, Bloomy, y su mamá, ¿ya? Ellos dos están en el desayuno, in the breakfast, ¿ya? Y la mamá le está preparando un platito a Bloomy de la siguiente forma. Lo está haciendo con una forma de face, con una forma de cara, ¿ya? Entonces, lo que ustedes tienen que hacer es colorear del color que ustedes quieran los elementos, los healthy snacks, las colaciones saludables que sean nombrados en la historia, ¿ya? Que la mamá de Bloomy ocupe para hacer esa face, ¿ya? Ese rostro. Entonces la mamá hace lo siguiente. La mamá en el plato lo primero que agrega es el yogurt, ¿ya? Yogurt. Después parte por la mitad una pear, ¿ya? Y la pone como si fueran orejitas, ¿ya? Entonces tenemos yogurt y pear. Y luego de una apple, recorta un pedacito y lo pone en el centro como si fuera una nariz, ¿ya? Entonces tenemos yogurt, pear,
apple. Después vuelve a partir una orange, y le coloca como si fuera una sonrisa. Entonces tenemos yogurt, pear, apple, orange. Y finalmente, para ponerle el cabello a esa carita, a ese rostro, la mamá usa cereal. Ocupa aquí cereal. Entonces tenemos yogurt, pear, apple, orange y cereal. ¿Ya? Esos son los 5 elementos que ocupó la mamá de Bloomy para hacer el plato. Así que los vamos a colorear y luego acá en el costado ustedes pueden ver que hay un circulito. ¿Ya? En ese circulito van a utilizar los recortes de la página 125 y, o sea, son stickers y los van a pegar para ustedes formar su propio rostro. ¿Ya? El propio rostro del que ustedes quieran o como quieran hacerlo. ¿Ya? Pero utilizando los recortes van a formar los ojitos, la nariz, la boquita, las orejas, todo eso. Y finalmente vamos a ir a la página 52 y en la página 52 lo que vamos a hacer es lo siguiente. Tienen unas secuencias, ¿ya? Hay 4 secuencias. Y lo que deben hacer es seguir armando la misma secuencia. Por ejemplo, ustedes tienen los dibujos, pero lo que hay que hacer es completarlo con los colors que corresponden. Por ejemplo, el primero es una apple red y una banana yellow. Luego tienen que seguir apple red, banana yellow, apple red, banana yellow. ¿Ya? Y de esa misma forma hacia abajo. Entonces vamos completando las secuencias con los colors que nos faltan. ¿Ya? Esas serían las 3 activities for today, ¿ya? Por hoy día. Ahí me las mandan al correo para yo poder anotar que ustedes completaron las actividades, ¿ya? Así que nos vemos en la próxima. Goodbye.